أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد المصطفى عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Къардашлар, Ибну Аббас, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны зукъариси, ондан гелеген хабар бар. Ибрагьим алейгьиссалам не Каабаны тюзген заман, Каабаны гьазир этген заман, халкъ гелсин деп айтып, Аллагьу Таала буюргъан: «أذن في الناس». Сен адамлагъа намаз чакъырагъанда йимик халкъны чакъыр деген, Каабагъа багъып. Ибрагьим алейгьиссалам айта: «Гьей Есим Аллагь, мени тавушум савлай дюньягъа, машрикъден магърибге ерли, мени тавушум етишежекми дагъы, я Аллагь?» — деп сорав берген заманда, Аллагьу Таала айтгъан: «Гьей Ибрагьим, сен чакъыр халкъны, къалгъан затны мен этемен», — деген Аллагьу Таала. Етишдирмекни халкъгъа да, бар халкъгъа да, малайиклер болсун, инсанлар болсун, барына да мен етишдирежекмен деп Аллагьу Таала оьзюне алгъан. Ибрагьим алейгьиссалам къычырып айтгъан: «يا أيها الناس, гьей адамлар, гьей инсанлар, Аллагьу Таала сизге борч этди гьажны гелип къылмагъа Каабагъа. فحجوا, сиз гьаж гелип къылыгъыз», — деген. Буюруп, халкъны чакъыргъан. Аллагьу Таала о буюргъан тавушну эшитдиртген бары да халкъгъа. Гьатта кёклердеги малайиклер де, ердеги инсанлар да, жинлер де, бар зат да эшитген деп эсгере Ибну Аббасдан гелеген хабарда. Аллагьу Таала, къардашларым, шо чакъырмакъ булан, бары да инсанлар гелип тура, бу сагьатда да гёрюп турабыз, сав дюнья гелип тура, биз де барбыз, башгъалар да бар. Аллагьу Таала шо чакъыргъанда жавап бергенлер, къардашларым, гелип тура. Аллагьу Таала борч этип айта, гьаж борч экенни этип айта Къуранда: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم». Аллагьу Таала бакъгъан якъда сизге борч дей гьаж къылмагъа, гьей инсанлар, деп Аллагьу Таала бизге борч этген гьажны. Аллагьу Таала сизге борч этди гьажны дей, болагъан адамгъа, имканлыгъы бар адамгъа. Имканлыгъы бар адам, ожагъын къоюп гетсе де, ожагъына таманлыкъ да этеген чагъы харж ва борчларындан да, бар затдан да къутулуп. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Абу Гьурайратдан гелеген гьадиси бар: «من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه». Къайсы адам гьаж къылса, шо гьаж къылгъан заман, къылагъан заман не яман сёйлемей, не яман иш этмей, гюнагь иш этмей, шо къайтса, къайтгъан заманда анасындан тувгъан, янгы тувгъан бала йимик тап-таза болажакъ деген, гюнагьлардан таза болажакъ деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Имам Бухари гелтире бу гьадисни. О саялы, къардашларым, шо Ибрагьим алейгьиссалам барыбызны да чакъыргъан, шо чакъыргъан затгъа болагъанлар, харжы барлар бармай къалмагъа ярамай, къардашлар. Аллагьу Таала беш затны бизге ислам динде салгъан: шагьадат айтмакъ, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, закат чыгъармакъ, байлыгъы барлар, ва гьаж къылмакъ болагъан адам. Къардашлар, болагъан адамлар, болмайгъан адамлар бизин заманда озокъда аздыр. О саялгъа барлар бираз, дагъы да бираз токътайым гьали, уланым къатын алсын, къызым эрге чыкъсын, бираз той болма тарыкъ, осу болма тарыкъ, бусу болма тарыкъ деп, къардашларым, созмайлы, болагъан адам бармагъа тарыкъ. Неге тюгюл, Аллагьу Таала бугюн бизге о имканлыкъны берген буса, гьаж ёлну ачгъан буса бизге, Аллагьу Таала тангала о гьаж ёлну къайтып бегит къоймагъа бола. Гёрюп турасыз, бу сагьатда да давлар, шавлар юрюле. Бир гюн шо дав башланып къалса, бар зат токъталып къала. Бу сагьатда да барыбыз да тилеп турабыз, Аллагьу Таала ёлланы бегитмей къойсун деп айтып. Амин, я Аллагь. Аллагьу Таала бегитмесин, Аллагьу Таала гьар заманда да шо ёлланы ачып турсун. Просто, къардашлар, биз билмеге тарыкъ зат, Аллагьу Таала булай эркинликни гьар заман бермей, уллулар арив биле, уллулар бек биле ону, бизге де хабарлай. Алдынгъы заманда гьатта алимлер савлай китап, гьали гьар китапны ачса, шариат китапланы, языла «Бабу тагьара», орусча айтгъанлай, «Глава о омовении», «Глава о намазе», «Глава о хадже» деп, шолай гьар баплар бар, бёлюклер бар. Алимлер коммунист заманда, гьаж ёл бегилген заманда, шонча йыл, 70 йылны узагъында гьаж ёллар бегилип тургъан, алимлер нете болгъан? Шариат китап охуп турагъанда, гьажны ери гелген заманда, бизге булайда гьаж ёллар бегилген, бизин заманыбызны гетдирмейик, илмуну тез-тез охуп, алимлер чыгъарма тарыкъ, тез-тез охуп, илмуну яйма тарыкъ деп, шо гьажны бёлюгюн астаракъ оьтгерип къоя болгъан. Неге оьтгере болгъан? Гьаж ёл бегилген ва заманы да гете, гьажны охугъан эсе олагъа барып да болмай, билип де болмай, о саялгъа шо ерни оьтгерип къойгъан. Къарагъыз, къардашлар, нечик заманлар болгъан бизин уллуларыбызны. Гьажны охумайлы оьтюп къала болгъан. О саялгъа янгы гьажлар ачылгъанда, алимлер янгы хоталама башлагъан гьажланы, бек къыйын болгъан заман, къардашлар. Янгы биринчи гезик баргъанлагъа бираз къыйын тийген о. А бизде, альгьамдулиллагь, гьар юртда уьчев-дёртев башчылар бар гьажгъа барагъан. Гьар юртда, гьар шагьарда, альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала ачгъан. О саялгъа, къардашларым, шу имканлыкъны, шу возможностьну ярамай къоюп къоймагъа. Барлар, гьажларыгъыз барлар, язылыгъыз, быйылгъа бирев де уже успеть этмей, къышдан берли уже бегилген. О саялгъа дагъы йылгъа гьазирленигиз. Мен бу насигьатны айтмагъым мурады, сиз дагъы йылгъа гьазирленеген кюйде. Биз Рамазан ай гелегенде бир жума алда, эки жума алда Рамазан айны гьакъында айтабыз. Бараат гече гелегенде бир жума алда айтабыз. Башгъа Къурбан байрам гелемсе бир жума алда. Гьар затны бир аллын айтабыз. Гьажны буса, къардашлар, сизге бир йыл алда айтабыз сизге. Неге тюгюл, уже ёллар бары да бегилген, о гьажны квоталары бегилген. О саялгъа дагъы йылгъа, къардашларым, акъчалары барлар, гьазирленигиз. Эгерден акъчаларыгъыз бар, оьзюгюзню адамларыгъызны йиберме сюемсегиз, гечинген аталарыгъыз, гечинген аналарыгъыз бармыса, йиберме сюеген, бу сагьатда гьажгъа язылгъанлар бар, оьзлер саялы экинчи гезик, уьчюнчю гезик къыла. О саялгъа шолагъа да берсегиз харжын, иншааллагь, шолар булан да сёйлешип, шоланы орнундан быйыл да йиберип боласыз. Оланы уже квотасы бар. Олар оьзлер саялы экинчилей, уьчюнчюлей барагъанлар бар. Шолар булан сёйлеп, иншааллагь, Саартун гьажиге айтсагъыз да, башгъалагъа ахтарсагъыз да, сизге о адамлар къайсылар барагъанын айтар. Хасокъда, къардашларым, кёбюсюню бар къардашларыгъыз давдан гелип гечинген. Давдан гелип гечинген сонг, о адам амалсыз къабурда ята. Бозаргъан сиз о адамгъа бир садагъа этермикен деп айтып, о адамгъа кафаратларын берермикен деп айтып, о адамны гьажын къылармикен деп айтып. Тем более гьукумат акъча да бере, миллионлар. А биз буса не этебиз, къардашларым? О адамны уьягьлюсю машин ала, башгъа зат ала, башгъа зат ала, башгъа зат ала. Озокъда, гьажаты бармыса, тарыкъ зат. Амма борчун унутма ярамай. О адам къабурда токътагъан, сизин балагъыз, сизин, къатынгишилеге айтсакъ, эригиз токътагъан онда къабурда. Мен саялы шо берген миллионлардан бир гьаж сама къылмармикен деп айтып, а бизин адамлар шогъар гьайсыз. Шону гьайын этмей, къардашлар. О саялгъа гелген миллионланы о якъгъа, бу якъгъа харжламайлы, къардашларым, барыгъызны да чакъыраман, йиберигиз оьзюгюзню оьлгенлеригиз саялгъа. Хасокъда шу давдан гелип гёмюлген, оьлген адамларыгъыз саялгъа. Неге тюгюл, олагъа акъча бериле, о янгыз уьягьлюсюне берилмей чи, ону гьажы да бар онда, ону яшлары да бар, ону ата-анасы да бар, бар гьакъгъа о акъча. О оьзюн де унутма ярамай. Акъчаны да алып, о буса къабурда токътагъан, къачан мени балам гелип дуа этер, къачан мени гьажгъа йиберер мени орнумдан деп айтып. Олай болмагъа ярамай, къардашларым. Биз Аллагьу Таала о имканлыкъ берген сонг да башгъалагъа токътама тарыкъ тюгюл. Гьали быйыл билмеймен, гетген йыл керимовскийлер деп барып йибере эди давдан гелгенлени яшланы. А быйыл эшитмедим мен. Гьали олагъа бозарып, олагъа таянып къоюп къоймагъыз. Бармыса акъчасы, шо адамгъа гелгенми авадан акъча, шону йиберигиз орнундан гьажгъа. Быйыл болмаймы, дагъы йыл йиберигиз. Шону къоюп къоймагъыз, къардашлар. Ислам динни беш заты бар. Шо беш затдан шо гьажны бек хантавгъа къалма болабыз. Шону ярамай шолай къойма, къардашлар. Шу гьадисге гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъанлай, къайсы адам гьаж къылса, яман зат айтмайлы, яман сёйлемейли, анадан тувгъан бала нечик бола? Таза. Биревге де бир зат да этмеген, бир яманлыкъ да, бир зат да этмеген, шолай таза кюйде гюнагьлардан чайылып гележек дей. О саялгъа гьажгъа дагъы да, дагъы да, дагъы да бир керен, дагъы да эки керен кёп барса да, ондан яман тюгюл, къардашлар. Ондан яхшы болса тюгюл, яман болмай. Сонг да Амр ибнул Ас деген асгьаба, радияллагьу ангьу, янгы ислам динге гелген заман бу хабарлай: «Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелдим, – дей, – ислам динни къабул этмеге, байат этмеге, присяга бермеге. Мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къолум берип айтдым, – дей, – я Расулаллагь, мен сагъа бир условия салайым», – деп, бир, как бы, Пайхаммаргъа условия айтма сюе. «Не условия салма сюесен, айт гьали», – деген заман, бу айта: «Аллагьу Таала мени гюнагьларымдан гечсин деп условия саламан», – деп, ислам динни къабул этсем, гечсин Аллагь мени гюнагьларымны, дей. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «أما علمت أن الإسلام يهدم ما قبله، وأن الهجرة يهدم ما قبلها، وأن الحج يهدم ما كان قبله». رواه مسلم. Имам Муслим гелтире. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Гьей, Амр, сен билмеймисен, – дей, – ислам дин, адам ислам динге гелген заман, бары да алда этген, ислам динге гелгенче этген бары да гюнагьларын Аллагь гече. Сен билмеймисен, Маккадан Мадинагъа гёчеген заман, гьижратда бары да гюнагьларын Аллагь гечген. Сен билмеймисен, гьажда, гьаж къылса, Аллагьу Таала бары да этген гюнагьларын гечген, – дей, гече», – дей. Шу сёзлени айтгъан Амру ибнул Ас деген асгьаба, радияллагьу ангьу, уьч зат бары да гюнагьларын гече деген. Тек, къардашлар, алимлер бизге баян этген, гьаж заман, гьаж къылгъанда адам: «Мен гюнагьларымдан гечилдим, мен тазаман», – деп къутулуп къалмай, о саялгъа гьажгъа баргъанчагъа бары да адамлардан оьзюне зулму этген, хатирин къалдыргъан, яман сёйлеген, гьар тюрлю бир гьакъы бар буса инсанны, шондан гечмекни тилеп гетмеге тарыкъ. О саялгъа гьажгъа барагъанлар, борчлар, аз-маз борчу бар буса, борчну аз замангъа барып гелгенчеге магъа шу отсрочка бер деп айтып, сонг яман сёйлегенлер бар буса, Аллагь биллагь учун геч къой деп айтып, юрегин таза кюйде гьалал къайдада бармагъа тарыкъ. Бары да гюнагьлар гечиле, алимлер айтгъанлай, шу биргине-бир халкъгъа этген зулму гечилмейди. Шу адамлагъа этген зулмуну гьалаллыгъын излеп бармагъа тарыкъ, къардашларым, гьажгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам женнет булан сююнч берген гьажгъа баргъанлагъа. Женнетни къазанмагъа бир-бирде енгил ерлер де бар, бир-бирде къыйын ерлер де бар, къардашларым. Гьали бу гьадисге гёре Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما». Умрадан башгъа умрагъа ерли арасындагъы гюнагьланы Аллагьу Таала гече дей, кафарат эте дей. Ва къабул болгъан гьажында Аллагьу Таала женнет берсе тюгюл, дагъы жазасын бермей дей. То есть женнет бере дей Аллагьу Таала къабул болгъан гьажгъа дей. Къабул болгъан гьаж деген не затдыр, къардашларым? Къабул болгъан гьаж деген зат, инсан шо алда этген гьадис йимик, гьажда яман сёйлемей, гьажда биревню де хатирин къалдырмай, биревге де ачувланмай, сабур къайдада барып, парахат къайдада гелеген кюйде. Шо къабул болгъан гьаж. Аламаты не затдыр къабул болгъан гьажны, къардашларым? Инсан гьаждан къайтгъан заман шо оьзюню гьалы, шо гьаждагъы гьалы таймай буса, шо яхшылыгъы таймай буса, инсан гьажгъа барып гелди, къайтып ашап-ичме башлады. Инсан гьажгъа барып гелди, къайтып яман ёлгъа тюшдю. Шо къабул болгъан гьажны аламаты тюгюл дей. Аламаты нечикдир? Адам гьажгъа барып гелди, намазгъа юрюме башлай. Адам гьажгъа барып гелди, арив ораза тутма башлай, динни юрютмеге башлай. Шо къабул болгъан гьажны аламатыдыр. О саялгъа Аллагьу Таала Къуранда да, алимлер ону далиллен ала, шу Къурандан нечик далиллесегиз аламаты. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. Шолай адамлар, муъминлер, тюз ёлгъа тюшгенлер, Аллагьу Таала оланы дагъы да бек артдыражакъ тюз ёлгъа тюшгенин. Ай, оланы юрегини такъвасын Аллагь дагъы да кёп бережек. Инсан яхшылыкъ этсе, Аллагь къабул этген буса ону, Аллагь дагъы да бек огъар тавфикъ бережек, кёмек бережек ибадатны юрютмеге. О саялгъа къабул болгъан гьажны аламаты, инсан шо гьаждан сонг дагъы да бек яхшылыкълар этме башласа. Шо кюйде бизин, къардашларым, Рамазан айыбызда. Биз Рамазан айдан сонг къайтып дагъы да бек яхшылыкълар этме башлаймыса, шо аламаты бизин Рамазан айны оразасыны пайдасы бар эди, емиши бар эди. Биз этген къыямланы емиши бар эди. Биз бары да тутгъан оразаланы, охугъан Къуранланы барыны да емиши бар эди. Пайдасы бар эди шоланы. Эгерден шолай тюгюл буса, Рамазан ай битди, къайтып терс ёлгъа гетемсек, Аллагь сакъласын, шо аламатдыр бизин ибадатыбызны емиши осал экени. Лап сыйлы, лап яхшы ибадат недир, къардашларым? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда айта: «إيمان بالله ورسوله». Аллагьу Таалагъа иман салмакъ ва ону элчисине иман салмакъ. Аллагьгъа инанамсан, Аллагьны элчисине инанамсан, гьакъ юрекден шолар айтгъан, буюргъан затны этемсен, она яхшы сыйлы иман. Лап яхшы амал. «ثم ماذا؟» Сонг не затдыр, я Расулаллагь, деп сорагъанда айта: «الجهاد في سبيل الله». Аллагьны ёлунда къазават этмек, бусурманланы сакъламакъ оьзю яшайгъан ерин. «ثم ماذا؟» Сонг не затдыр? «حج مبرور» деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къабул болгъан гьаж деген. Гьаж къабул болмакъ, шо да сыйлы ибадат деген. О саялгъа башлап иман Аллагьгъа ва элчисине, сонг къазават Аллагьны ёлунда, сонг гьаж геле уьчюнчюлей. Бир алдынгъы салафланы бириси айта: «Мен, дей, яхшы ишлени, амаллагъа мен къарадым, дей. Къарасам, дей, намаз адамны къаркъарасын къавшалдыра. Адам намаз этсе, кёп заман эретурса, аякълары авурта, аркъасы авурта, бели авурта, адамны къавшалдыра. Акъчасы гетмей намаз этген сонг, дей. Ораза тута, шо кюйде адам арый, ач бола, сувсап бола, акъчасы гетмей. А гьаж буса, дей, экиси де, дей. Инсан таваф этегенде, Сафа-Марвагъа барагъанда, бары да ибадат этегенде гьаж вакътиде, о заманда да исси де дюр, бетинге гюн де ура, башынгда такъыянг да ёкъ, бек исси бола. О сени арыта ва акъчанг да гете гьажгъа бармакъ учун. О саялгъа гьажны, къардашларым, шу ягъындан сыйлылыгъы бар. Гьали бу гьадисде айтды, экинчи ерде къазаватны гелтирди. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам анавуз Айшатгъа айта, гьали бу къатынгишилеге сююнч дагъы. Айшат анавуз радияллагьу ангьа Пайхаммаргъа айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, биз жигьадны бек сыйлы амал гёребиз. Шу къазаватны бек сыйлы амал гёребиз. Я бизге де ярамаймы къазават этмеге, къатынгишилеге?» — дегенде, Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «لكن أفضل الجهاد حج مبرور». Сизге, къатынгишилеге, сыйлыдыр къазават, лап сыйлы къазават, гьаж, къабул болгъан гьаж деген. О саялгъа мунда биз жумада эргишилеге айтсакъ да, къатынгишилеге сиз уьйде, эргишилер, етишдирмеге тарыкъсыз булай сыйлылыкъны гьажны гьакъындан. Къатынгишилеге къазават йимик даражадыр гьаж къылмакъ, къабул болгъан гьаждыр. Имам Бухари гелтире бу гьадисни, къардашларым. Адамны гьажгъа бармагъа акъчасы бар. Я шу гьажгъа барсам, бир ишим юрюлмей къалажакъ, машин алмай къалажакъман, башгъа зат болмажакъ. Не этейим деп ойлашагъан адамгъа сююнч хабар, къардашларым. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Сиз гьажланы, умраланы этип туругъуз, дей, арт-артындан. فإنهما ينفيان الفقر والذنوب». Гертиден де сизин гьажларыгъыз, сизин умраларыгъыз гюнагьларыгъыздан да чая, сизин пакъырлыгъыгъыздан да тайдыра, дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. «كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة». Шо темирни тазалайгъан зат бола чы, бу уьфюреген деп, нечик айта о къумукъча? Шо тазалайгъанда йимик инсанны гюнагьларын Аллагьу Таала тазалай, дей. Шо темирни тазалайгъанда йимик, шо уьфюреген зат, шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, инсанны гюнагьларын да тазалай ва пакъырлыгъын да тайдыра, дей. Къарагъыз, пакъырлыгъын да тайдыра, дей. О саялгъа гьажгъа баргъан адам гелсе, къардашларым, о къабул болгъан гьаж буса, сиз ону пакъырлыгъын гёрмежексиз. Оьзюгюз гьажгъа баргъанларда сиз ону гёрежексиз, билме де билесиз. Сонг да гюнагьларын чая деди. О саялгъа, гьали быйыл гьажгъа баргъан эди бир керен, дагъы да бармаса ярамаймы деп сёз юрюлсе, муна ана сизге гьадис, къардашларым. Барыгъыз, болагъанлар барыгъыз. Оьзлер саялы барыгъыз, ата-аналарыгъыз саялы барыгъыз, бармыса харжыгъыз, къардашларыгъыз саялы барыгъыз. Болагъанлар юрютме тарыкъ шу затны. Иншааллагь, пакъырлыкъны да тайдыражакъ Аллагь сизин ожакъдан, гюнагьларыгъызны да чайып туражакъ. Гьар йыл барып турсагъыз, умралагъа да, гьажлагъа да, Аллагь чайып туражакъ барын да. Барыгъызгъа да, къардашларым, шу сююнч хабар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан магъа да, сизге де. Аллагьу Тааланы къонакълары гьажгъа баргъанлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисине гёре. О саялгъа, къардашларым, шу гьадислерде айтагъан кюйде, Аллагьу Таала оланы чакъырды дей, къазаватгъа чакъырды дей, гьажгъа чакъырды дей, олар жавап берди дей. Аллагьу Таалагъа олар тилей, Аллагьу Таала олагъа бере дей. Гьажгъа баргъан сонг биз Аллагьны чакъыргъанына жавап бергенбиз. Гьажгъа баргъан сонг биз Аллагьдан тилейбиз, Аллагьу Таала бизге жавап бере. Оьзюм мени булан бирче болгъанланы хабарын айтып къояйым. Нечик айта, совпадение болуп болмай деген къайдада эки керен болгъан хабарын айтаман. Бир адам гьажгъа гелген заман, умрагъа гелген заман, мен бой баргъанча айтгъан эдим, сиз Каабаны гёрген заман дуа этигиз деген эдим. Каабаны гёрген заман биринчи гезик дуа этигиз. Неге тюгюл гьадислер бар. Каабаны гёрген сонг, шо Каабагъа къарап дуа этсе де жавап бере деп, бой гьадислер, асарлар бар гелеген. Шо адам хабарлай магъа. Мен шо гелген заманда Каабагъа къарап, оьзюм саялы тилемедим, бирев саялы да тилемедим. Мени оьзюмню къардашым бар эди, яшы болмайгъан. Мен шо Каабагъа къарагъанда сразу шо яшы болмайгъан къардашыма дуа этдим дей. 10 йыл, 15 йыл яшы болмайгъан адам гелген сонг умрадан сразу яшы бола деп хабар гелди. Бу бириси. Дагъы да экинчиси, бизимле умрагъа гелгенде бир къатын гиши хабарлады, гьали эсимде ёкъ, оьзюню гелини дедим, бирев деп айтгъан эди. Шо къатын гишини де 10 йыл сама яшы болмай эди. Шонда гьакъ юрекден мен яш тиледим дей шолагъа. Дагъы зат тилемей, шону тилеп тура эдим дей, къая барсам да. Каабаны ягъында, Сафа Марвада, къая да барсам да, шону тилеп тура эдим дей. Гелген заманда бир эки жумалар, бир аз заман гетип, сююнч хабар гелди дей, яшы болду деп айтып. Булай хабарлар, къардашларым, кёп бар. Мен сизге оьзюмден болгъан зат айтаман. Башгъа имамлагъа да сорасагъыз, кёп-кёп хабарлар бар. Биревлени яшлары сёйлемегенлер сёйлеген, биревленики яшлары болгъан, биревлени борчлары бар эди, бары да борчларындан къутулгъан. Кёп хабарлар бар, къардашлар. Муну мен саялы айтмайман, Сайрутдин гьажи саялгъа яда Руслан гьажи, бирев саялы да айтмайман, сиз саялы айтабыз, къардашлар. Сизин о саялгъа чакъырабыз. Бармы харжыгъыз, барыгъыз гьажгъа. Болгъан сонг борч сизге бармагъа шонда. Бармы къабурда ятгъан къардашларыгъыз, акъчалар гелген гьукуматдан, йиберигиз шо адамлар саялгъа. Ярамай о акъчаны да харжлап, о адамны борчун къоймагъа. Аллагь янында о да жавап бережек, эгер де ону бар возможностуна бармагъан буса. Ёкъ буса, сиз жавап бережексиз огъар гелген акъчагъа йибермеген саялгъа. Машинлени сонг аларсыз. Машинлерсиз башгъа барып тура тургъан яшлар садикге де, школагъа да, машинлени сонг алмагъа ярай, иншааллагь. Борчун кютмеге тарыкъ биринчилей. Болагъанлар, сёйлегиз, имамлагъа гелип, ахтарып къарагъыз. Быйыл барагъанлар, экинчилей, уьчюнчю гезик оьзю саялы барамса, оланы йиберигиз. Ядамса дагъы йылгъа оьзюгюз язылыгъыз. Мен сизге бу насигьатны бир йыл заранее алда айтаман. Неге тюгюл, сиз къыш болгъанчагъа бегитмесегиз, квоталар бары да битип къала. Сизин чакъыраман бир йыл алда, дагъы йыл гьажгъа, къардашларым. Болагъанлар, барыгъыз, къутулугъуз шу гьажны ишлеринден. Аллагьу Таала, я Аллагь, гьажны ёлларын бегитмесин, я Аллагь. Аллагьу Таала бары да гьажгъа баргъан, умрагъа баргъанланы къабул этсин, я Аллагь. Бары да пакъырлыкъдан, гюнагьлардан чайып чакъырсын барына, ожакъларына, я Аллагь. Сонг да бармагъанлагъа да умралагъа, гьажлагъа кёп-кёп бармагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.